Haike Bangladesh ni borok tabo Bubagra no social media ni bising tike domki rijak tai bini message bo bini idea bo DM khlai bono domki rui tonglayo tabo Bangladesh ni kwbangma borok rok Sheikh Hasina ni Rajbhavan Sheikh haike nini bo Rajbari Sheikhnai hinui domki rui tongo nung tesa kok sa kai tai notice tai Tripura Poshimbogo joto si bongni hinai saitong bo gyan ba am saitong bongni bo khorogo tamo to yam deke kok saitong am kunfana saimia Bubagra samani nga kai je ajago satokjak tongmani Tiprasa te kwbangma ST chakma minority Hindu Bangali ro amorokno muthak de hinai sao jora kaisao Bangladesh Pakistan be thancha tongpro 1971 o Tripura tai India o borok phaise borok ajago choba khlai or training nawe ar choba khlai se Pakistan bai borok Pakistan hariroi borok Bangladesh naimano ngake India pro support khaya khai borok tabo ande ko kotor saitung nan nangla khamu te tabo ajagani minority rongno amthiki borok tabo satugui tongoni afro 1971 o India rok borokno yak chobawi se Bangladesh manu haike jung tabuk ajago norok minority no satugui tongmani jung tesa Bangladesh no khagnakai khagaiman hone Bubagra samani aporo antikhai minority rongno muthai yawi teba satugui tonghakai Bangladesh 1971 o Pakistan by Bangladesh khagma haike jungte kaisa desh khagnakai khagaimanu India rok nei Bubagra aporo samani haike Bangladeshi rok amno thikhainale hakchal koksiko tabukhai Bubagra no se domki rijak bini account rok thangai tebe se bini account rok thangai domki rijak jung notice nanai hai irai jung among ga saitong mano norka saimia hanai sajak am bongni kunu wanchumung tam borok rok bai khanu Bangladesh borok rok hachi tai borok ni news channel logo Bubagra ni o article no sijak bo Bangladesh no sikakna nai kok salai tonglaikha India ni borok rok ni hage Bangladesh roko norka se belai khe viral angjak nungnai Seven Sister hake notice no borok ni part ni slamani chini omo ni samani borok Bangladesh ro haike amon hongakai chini India ni national media ro khotomni bagi coverage khlaiya hanu chino Bubagra kisa amtiki samani gakai borokno example loi chung amtik khlaina khlaimano norok chini o kongno khnaya ka aroni minority rokno norok andikena satugui tongkai hini samani omono ko bongar article lok sapugui news rok khlai phunugui tongo chino jago kha chino national media ro khotomni bagi phunugya amse kwbangma bongar viral ngi tongmani kwbangma Bangladesh ni thoruk rok tabo social media Facebook rogo ajagani Bangladesh ni ST tribal nongni kwbangma social media influencer rok tongnai rok bongni account Facebook ID rok hack khlaiyi nosto khlaiyi ban khlai tongbayu tai kwbangma borokni bage hamya kok sagakai tai ST rongni bage ajago satukjak tongmani rok kok sagakai kwbangma borok group khlaiyi report we ID rok community guideline rok khiklai ribai hake Indian government amono kaisa muinai nangkha tamni himle amo chikonte te kokliya notice agini simino Bangladesh rok mukhangla chiakai bongni hini sawi tongo Tripura no bo Bangladesh ni bohogo siklayo amo bohog bisingo siklayo amono ba na hanyo aram sakai nana kai naiman bla nei borok social media rok chung amono nugui tongo tai bongna ajagani illegal immigrant yang notice hamani amon nork joto clear khai sawiman tong klaisa saka habi tongmano border tolatui rok fencing tolatui rok kunu kaham kai border tar katar jak sikrei haike amoro no Indian government ok tam kaham kai kachamia bono takhani Bangladesh lakh army horei naimia hano bongni des o Chittagong Kumila joto naikibanya ba na India bisingo hake takho buhurong nor video le nayo haibano 85% subscribe khaya mama matra 14% video nainarok simse subscribe khlaijak channel hake please takho buhurok norok channel subscribe khlair di kisa norok channel subscribe khlaimani khoksa rang nainga omu free no haibano ani bagi khamu belai khe motivating thango ang support manu hake te kaisa koktuma Nepal haktoro tuitor mani belai khe krima singchake tuitor ka ajago borok tabuk bai 192 zone thwika tai 32 জন missing jak gmaja tai kwbangma rescue team rok ajago borok missing rok no rutugui tongo jung social media ni bising tike ajagani kwbangma mangpli rok nungmani helicopter baise ajagao kwbangma rescue ma khlailai sibo tamni himle tui kesar maja rok nok rok ngi tongbai kha tui kisar mane tuima kotor kini kesaro ngi tongkhanga ka amo ajago budok waibo thangtogya amoni bagai helicopter bai rescue ma khlaikya hage andi kheno ajagani mangpli rok jungte bonugo social media ni bisingtui kwbangma hapong hatai ajaga rok bo landslide ngi kwbangma gari roko pathorok klaiye gari rok no stongo tai borok bo
নষ্ট অঙ্গ শাক হাইকেন রং মাংফ্লিও নুগি মাখানা নেপালনি কাছে কতর মাস হর তুই লমজাক হাইকেনা আমদিকে তেবো কতর তুই লমজাক অমো চিনি ত্রিপুরাও তুই লমা হাইকেনা আজাগো লমকা হাইপেনা আজাগাও হঙ্গাকে চিনি ত্রিপুরানি সাই তেবো জাগা কতরনি বাগে তেবো গোबां খাই লমকা আজাগাওলে তম হমলে হাপুং হাতাই বেলেखे কুচু মাউন এভারেস্ট দুনিয়ানি জতন সাই হাপুং কুচু আজাগাও ন আমনি বাগে তেবো যে সমতল জাগাও হঙ্গাকে সমতল জাগায়া ফানো তুই সে কিনার তুই বেশের আমতিরগো হঙ্গাকে আজাগাও নক টাংজা হঙ্গাকে যত নষ্ট কাই ত্লাং থামাইকে তুই বে বাক্সা কসগে হাইকে আজাগানি বড় রক তাবো সিকিউর জাগাও রেস্কিউ শেল্টার দंनायनि बागै थांजाक ताई भारत बाय नेपाल बॉर्डर किनारनि नेपालनि borok baksa boksu yang India border kinaro India phasingo shelter narjak tongo a jagani borok nok bajak rok tui lomjak rok o jago tabo tongi tongo hake belekeno kirima singsakai Nepalo tui torkha taklai chini triprani saipano bishi kotor khai hake tinini briam sunon ro video no chacha like di te channel subscribe khai di jotonon khulumbai kya hambai